Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arekkán hotá óilde, ziín de asé, U Ki Mon bóli hoiyóre uggúa hotá, hóbor hoódde fuaiyá, manúic úñciyar ói zagói de, ekkán hotá, beçi uggúa, sairgúa beça óile beçi íba cánti no faibó. Tar mani ki hoilam de, añára zobin ekkán. Sairgúa, sóuwa gurúp daháiyere, tuñí ham yían no goijjó, tuñí uggúa basí lo. Zaré gom lagér. Tuñí uggúa basí lo, tuñí keéngorí decót zai faribá, yían uggúa loibá de. Har zoriya ham óibo, yían uggúa loibá de. Tuñí eçé RSO, RNO, fálana, dosána nam, iín ar no loibá. Tuáñre beçu mara zaibó. Tuñí iín ham híin ar no goríba. Añárattú, añára uggúa no goillé, e koum iíne uggúa óito no dibó. Añára fafiligottú uggúa gorá foribó. Ek lombor mazé tuáñra ziíne hóbor hoór, ítarattú gorá foribó. Zodi no gorór, tuáñrare hettór mazé, decór mazé zaiyóre zodi dec azad, cánti no faile, tuáñrar fuzi óile nimai híza foribó. Nimai híza foribó, tuáñra óito no dibó hoi. Kiyólla, añárar decó ekkán, dórmo yó uggúa, zató uggúa, zaga yó ekkán. Añára uitaró forók no gorí, itaró forók no gorí. Tuáñra beggún ekó ekó murobbi ókkole hoilé yó tará no hoódde kiyólla. Tuáñra héndilla nam tinnán sairgán hoódde etolla. No hoibá. Yián aijja lóti sáf gorí félai do. Zibáye, zibá loi tuáñrattú zagói foribó, zai faribá de rasta dehór. Tuáñrar zagat tuáñra. E híbaye hoibá de. Zibá óibo basiyére tú uggúa loibá de. Kiyólla? Duwá óile, uitaré 500 diyon, more 1000 diyon hoiyére, manúice cánti no faibó. Manúice cánti no faibó, cántilla añára ziíne baár kúla asé manúic, híine tiañ foicá de, modot gorédde, cánti faibálla. Cánti no faibálla no goijjó. Tuáñra hoggúa manúic, hóbor hoódde manúic híine, hotá ekkán hoibá de, gurúp uggúar hotá hoibá de, duwár hotá no hoibá. Tuáñrare maná gorá zar. Añára tiañ foicá híin didde híin luksan no fán. Ói, héttu issá báraite, beggúne uggúa miliyére háibo goi, duwá no fán, hotá yó diyan no fán. Tuáñrare becá beci maná gorír. Añára zodi se fafilike no goillé, itará óito no dibó, no dibó. Itará óito no dibó, no dibó. Itará honó hálotor mazé Amanulla wa, Amanullaye nizor badawa boiyére áñçi zai no faredde, itará dahái didde no dehón na. Etolla ham híin no goijjó. Hóbordar, itará hotá hoi hoi ar mikká lagói toi kiyá no zade no dehón, decótte zibá basi loibó, hí héçe no zaibó. Kiyólla? Itará óilde eçé uggúa rajniti goróiya, uggúa ortoniti, uggúa óilde faribari, ar uggúa óilde bicco ki, biccozuggo. Itará añárattú héndilla biccozuggo nái. Mane, zeén daktor Zakir Naikor dóilla héndilla biccozuggo nái. No buzó, iín óilde dase gorom ma hoijja lagai diya. Ze manúiccúaye hóraf fanoré gom gorí fare, íba neta óde. Yá hóraf ore zodi gom manúicoré hóraf gorí di fare, neta boni no fare. No buzó? Tuáñra yián úciyar goijjó de gom manúicoré hóraf gorí di fare, neta buli hoóde no. Beggún só fua, beggún zedún, eçe to ek bafottú zi óiye, ma óiye, fua óiye, morot óiye, zer fua óiye, beggún óiye. Beggúnoré ettefak gorí fare de, híbare baf hoó de. No buzó? Unoré baf hoó de no. Hétolla tuáñra úciyar ó, tuáñra de asé, tuáñrattú zibáye ham goríbo, ham gorér, ekkán loiba de hotá. Diyán no loibá, duiyán no goríba, duiyán goillé añárattú fore zaiyóre duk fa foribó. Dec cánti no óibo. Añára ziíne foicá gorí baár kulor maincé de, cánti aibálla de de. Duk bicí faiyí, cánti aibálla. Yá cánti no aibó. Ek gorí di no fare. Neta hoóde ítattú ek gorí diya fore. Íbare hoóde neta. Ek gorí di no fare de, ítara ekkán hoó ya, dec. Dece zettór mazé ki ói zaiboi? Ostrodári zettór mazé beggún ettefak ói ham goríbo. Tar bade ekkán dec bonibó. Dec boniyére héçe ki tuwa de, netalla duñre de. Kiyé enan marka de, kiyé sáti marka de, kiyé arekkoda marka de, kiyé arbuwaiya de, e héçe óde. Dec no banaité óde no. Dec no banaité óde no neta. Yá itará dec banaibálla dóri no sar. Inore neta hoóde noó. Hétolla beca beci úciyar, manúice duk no fa fán, iín beci duk faiya manúic, duk ar no fa fán, ó ekkán hoibá de hotá. Beggúne uggúa tulíba de bedibi. Zibáye ham gorér híba. Ar uin, ítara zodi héçe miliyére ham goillé goilló, no goillé sudda háit. No buzó? Iín ham ar no, ar hotá iín ar no hoiyó. Miliyére goillé goró, no goillé sudda háit. Iín honódin ki ói no fare ar. Óine? Kiyólla? Tuñí zodi, tuáñra zodi no goillé, nam besi besi ere de tuáñra iín no solibó. Zibáye gorér, híbare beggúne bol di, añárattú meçigán fa forer. Meçi fai, baade de asé ki óde? Toi zonogone decót táiye, zare basiyére raza bana, íba óibo de. Óine, ham hodin héndilla. Iín ónde, uttore de óine bas óiya. Iín óilde de asé, hukkul fosím kul forok goróiya. Iín uttor de óilde asé, forok goróiya. Iín loiyére, iín ore tuáñra muúntu diyére, honó hotá goillé no aibó, thanatani bicí óibo, sirasiri bicí óibo. Ham iín ar tuáñrare mana gorír, zetará niki hóbor hoó. Hóbor no hoitó mana gorír de no, hóbor hoó. Montor, tuáñra ekzonor nam dóriba de ekkánor. Ki añárattú gurúp ladde uggúa. Duwá óile mogor, zate hotá no bonibó. Fathafati óibo. Maramari dóradóri óibo. Loralori óibo. Báñti deri no zaibó. Ham iín ar no goijjó. Meérbani gorí tuáñra zedún hóbor hoór, bazi ól, tuáñrar foót dóri, átot dóri, decót táiye no banailé yó, itará banaitó no dibó. Tuáñrattú decóittattú betu mariyére ekkánot gorá foribó manúic ín. Betu lagai ekkánot gorá foribó. Noóile ki no aibó? Óine, gora, uggúa gora loiyére, zate uggúa gura fuare faní lagi, gura fua íba gora boi no faille tui íba faní keén gorí aníbo? Dhoóñr gorí beçá no foribó né? Toi yó hétolla, toi hétolla bazi ól, tuáñrare átot dóri, foót dóri, tuáñra ze uggúa lo, zibá loiba uggúa lo, duwá no loiyó, duwá no loiyó, duwá loilé mogor añárattú hotá bicí óibo, tar baade asé ki óibo? Iín de asé, rajniti goríya no. Elóndar bóle hoi ziín gonor, iín hoijja lagai diya. Amanullah bóli, Amanullahre, añárattú Amanullah asé de niyan hoiyé de, Amanullah, mackor Amanullahre dahái diyé diri. Íte to kembo furai diyé diba. Óine? Ítare maincé loibo né? Hétolla manúic iín no loibo de híin, ata, ar no loibo de no loibo, no zaibo. Ítarare loiyóre ki ham gorá? Zibáye gorér, híbar uggúar nam loiyó de. Hóbordar bazi ól, tuáñrar foót dóri, átot dóri. Cánti gán aiyé fán goró. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.